Formal nang nagsikad gunya na aldaw an albay palarong panlalawigan. Ginibo ang pagbubukas sa sports complex sa Banwaan nin Ginubatan. Kasabay kaini nagbugtakman ni Learners Child Protection Desk ang Department of Education Schools Division Office o DepEd SDO Albay. Segun kay Silver Onisha, ang PDO1 Youth Information Officer kan SDO Albay, obheto kan Learners Child Protection Desk na mailikay ang mga atleta sa mga iwal o rambol na pwede sir na magbungkaras huli sa pikunan sa mga pakawat. Obheto man kaini na masigurong ligtas ang lambang atleta, siring man na matukduan ang mga ini na maging sports. Learners' Right and Protection Desk is very available to help those students na may involved sa mga ganong eksena. Like, so nag-iiriwal after, di ba? Kasi na-experience natin palarong Bicol. Buti lang hindi po yun albay. So ngayon po, syempre may process, may due process na pagdadaanan kung paano may re-resolve yung mga ganong eksenas. Antes ang pagsikad, pigpa sa iraro man sa orientasyon ang gabos ng mga atleta, coaches asin mga komitiba nga ni mas maipaliwanag sa mga ini ang mga dapat, asin dai dapat sa nasabing pagtiripon. All the delegation, we will have the orientation regarding the learner safeguarding guidelines para maiwasan po ito kasi hindi natin ito hinihingi na magkaroon. So para mas aware po sila, they have these learners, these athletes, the chaperone, the coaches, pati po yung mga official ay mayroong duties and responsibility this palaro. We aim that this palarong panlalawigan may be safe, clean, fun, and sporting na activity. Mientras tanto, total na 2,000 na mga atleta gikan sa manlain-lain na munisipalidad sa probinsya ang magraralaban-laban sa 27 kawat. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.